Kiambote batata ye bamama bilandi bia matalatala ma Ma Bannière. Ntangu eto yo tufweni twalanda nsangu za kindibu, itomene fwana munwa wa tata Elda Jackson Mayandidi. Mvula ya nene yabudidi ku cité ya Tshela ku kizunga kia Kongo Central, kuna ntoto wo uvwidi mpe nkumbu ya Tshela, kuna division unique ya Bas-Fleuve. Kilumbu kia lumingu kia ntete kia ngonda Januari ya mvula 2023, muna wola ya 15 heures, bosi muna mpimpa mpimpa, mvula ya mbunda diaka yalandakane kuna cité ya Tshela mu vumbukila lumbu kia lendi kia nzole kia mvula 2023. Bosi nzo zabidi zibetomokene muna maza ye bima biabidi bitomene beba, bonso bima bia nteka, bima bia nkuna, biatomene kukula kibeni muna maza ma mvula yina ya nene yo yabudidi kuna ntoto wa Tshela. Bu kina mvula ya nene yakele, maza mana mavukane ye maza batelanga rivière Lubuzi ye Ngomamba. Mana maza makulu i mau kibeni malengese bampangi mbebe, kadi bima biabidi bitomene kukula bia mbalu. Bosi kuna ntoto wa Tshela kaka kuna ndambu zo babokidilanga plaine d'aviation, ku Kimandombe, Simu Lubuzi ye kwa nkaka, bampangi batomene baka kibeni mpasi mu mambu matadidi maza momo ma mvula. Bosi mfumu vo président yo udiatisanga nzo ya kisalu ya société civile ya ntoto ya Tshela mu nkumbu ya Julien Makaya, yani watendole que zinzo luta ndilu wa 100 zakukudi ye zatolokele mu mambu matadidi maza mana ma mvula kilumbu kia lumingu kia ntete ya ngonda ya ntete ye kilumbu kia lendi kia nzole ya ngonda ya ntete kaka ya mvula 2023. Kansi Tata Nzambi nkwa luzolo, muntu kafwidi ko muna zinzo zina zakulu zo mvula yapakase. Mvula yina yisisidi bampangi babidi mu balabala, kadi bakondolo zinzo zitomene toluka. I dina beta lomba kwa bamfumu bo beta diatisa kizunga kia Kongo Central, ba balandakana, ba bavana koko mu sa nde babaka fulu kia ndeka. Ku kizunga kia Kongo Central, nkangu wo uvwandanga ku quartier Mpombo, kuna secteur ya Boma Bungu, ku ntoto wa Muanda, vana mbanza ya Boma, vana mbela mbela yo babokidilanga kilomètre 8, i bau kibeni beta lenga mbebe ye mona mpasi mu mambu matadidi maza ma mbote ma ndwa ye ma sadila bisalu biakulu bio bilombanga maza. Nkangu wa kuna mu toma mona mpe diaka una mpasi zazingi mu mambu matadidi kinzazi vo courant. Nkangu wowo va kitini kiokio kia mbanza ya Boma baze toma sadila kaka maza ma mabulu, kansi maza mau ka mena kibeni ma mbote ko mu sadila bisalu biakulu sunguna mu nwa ye yobila. Bosi muna ndonga yina muna mpasi za kinzazi kuna quartier Mpombo kuna mbanza ya Boma, ba notable vo mimvwandi mia ntama mia kuna bau batendole mamengi ye make que bipompi bia nzo ya kisalu ya Regideso ka bivaikisanga maza ko kuna ndambu zina. Bosi kimvuka ye nkangu wakulu batubidi mpe vana ntwala ya kinzonzolo kia Ma Bannière Matalatala mpila beta lengila mbebe mu mambu matadidi maza ye kinzazi. Ntsila tout d'abord, pont ina, donc, samu ba camion luta, mwa mpasi fioti. Surtout na heure ya mvula. Donc, beto ke vanda mwa difficulté, kana nge me kangama na kuna, samu moto kwiza bika nge kwaku, ke mwa mpasi. Diambu ya courant, lumière. Parce que tombaka na lumière kele, na tika mpe, moyen ba mbi salama, ikele ve. Mais beto kwaku, bayina me kotisaka courant na avenue yango yayi. Donc, mu me zabela nsiku ya l'État, après 6 mois, ya ke diaka na maboko ya bawu ve, ya ke na maboko ya l'État, soit SNEL. Awa, avant nge kwenda na SNEL, te ke futa te ba droit ya bayina me kotisaka courant na kati ya avenue Tshanda. Donc, nge banda lomba nge na ebanda vanda ba 300 000, ba 250 000, ba 200 000, 150 000. Aya me tuba vraiment que oui, mbote que oui, l'État zaba yawu. SNEL kwiza, yandi kwiza yusa bawu. Kana mpe SNEL me zaba que oui, courant me kotisaka kwaku mu zaba ve. Beto kwaku, to ke vwanda na ville, to ke vwanda na bwala. Beto ke na compte ya Boma, morgue ya ke na Boma. Nini mambu nyonso tu wenze, nzila mosi to ke sala na bantu ke katuka na Boma. Sikoyo beto, ba me kabulaka beto me kuma na compte ya Muanda. Bantu ya Muanda me ba me kwiza. Moyen ba kipe beto kwandi. Moyen ba sadisa beto. Tala marque maza beto ke na kusadila. Maza ya microbe to yobila, to lambila, mambu nyonso tu kaka na maza yayi. Ba monina beto kiadi, ne fût-ce que pompe. Tala na nzila, samu nge kuma na quartier to ke vwanda difficulté. Ne fût-ce que maza yayi to me kuma na taba propagande. Bantu ya Muanda ba ke kwiza, ba kwiza sosa kifumu ba. Ba ke kwenda, ba me kwendidila, moyen to mona ba diaka. Mu kulubambula moyo, nkangu wa kuna mpe mu dilanga una mu mambu matadidi nzila ya mbote, yo ifweni ya lutisanga mintomobilu ye zitukutuku. Mfumu a nsi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yandi ta bakama kuna Grand Kasaï, kuna kizunga kina mu mpila ya kisalu. Tata Félix Antoine Tshisekedi, mfumu wa République Démocratique du Congo, wayambidi mapapiela ma kisalu ma bamfumu ba bizunga bonso Kasaï Oriental, Kasaï Occidental, Kasaï Central, Sankuru ye kizunga kia Lomami, kilumbu kia nzole kia ntatu ya ngonda ya ntete ya mvula 2023. Mu sa nde mambu mawonsono menda ku ntwala mu ndonga ya zinsololo ye mambu matadidi tombula 145 ntoto ya République Démocratique du Congo. Mana mambu i mau kibeni makele muna kati kia ngiambila za bamfumu za bizunga bina ye mfumu a nsi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bosi mfumu zina za bizunga baveni matondo kwa mfumu a nsi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpila kabakidi ntangu ya tanga mapapiela mau ma kisalu, mu sa nde mambu mawonsono menda ku ntwala ku nsi ya mvimba ya RDC. Bosi kuna nima ya yambila ye bamfumu bina ba bizunga, mfumu a nsi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yandi watwadisi diaka ngiambila za kisalu batelanga mu lumputu réunion du Conseil provincial de sécurité mu mambu matadidi kaka vutula ndembama kuna bizunga bina. Zimvula zilutidi zabidi mu ndonga ya 64 mvula tuka nkangu wa République Démocratique du Congo wafwila mu mambu matadidi lomba kwa mpwasikila batelanga indépendance vana ntwala ya mindele mia nsi ya Belgique. Bosi kilumbu kia le 4 janvier ya 1959, kina kilumbu i kiau kibeni nkangu wa Léopoldville, mu wunu Kinshasa, batoma fwema ye batoma pakasa bima mu sa nde babaka mpwasikila batelanga indépendance. Kilumbu kina kiavukana ye nsaka za nkwezo zo zakala bulama kuna fulu kia nsaka batelanga Tata Raphaël, mu ndonga ya kikipi kia V.Club ya Kinshasa ye AGEB. Nsaka zina bu kina kikipi kia Vita batoma kio mwesa mpasi kwa mbudi kimbila, zavukana ye bampangi ba Abako ye tiya twa manta, kadi kilumbu kina kibeni bima biabidi biatoma pakwaswa ye yiba batelanga pillage. Kiabakama kilumbu kia lumingu kia 4 janvier ya 1959. Kadi mu bilumbu bina kaka, bosi kia le 28 ya ngonda Desamba ya mvula 1958, nkangu mpe watoma baka mambu mabidi watula muntu mpila tata Patrice Emery Lumumba katangila papiela ya kimpwanza vo indépendance. Bantu babidi kibeni batoma fwa kilumbu kina kia le 4 janvier ya 1959. I dina mu bilumbu bia wunu, bamfumu bo badiatisanga République Démocratique du Congo batula kina kilumbu bonso kilumbu kia kondwa kisalu, kansi baze toma kio futila batelanga mu ndinga ya lumputu chômé et payé. Mu kulubambula moyo, kilumbu kia le 30 juin ya 1960, i kiau kibeni République Démocratique du Congo kiatoma baka kimpwanza vo indépendance. Bilandi bia matalatala ma Mabanière, i vava kibeni nsangu zeto za kindibu za lumbu kia wunu zimanisini. Batata ye bamama, lutoma sala ye lukala kaka mu Mabanière matalatala.